8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Vinstri 1 hérna. 50, hægri 2. Hægri 3, hægri 3. Hægri 3, ja. Hægri 2. Blindaði vinstri 1 hérna og hægri 2 í vinstri 4. Hægri 2 hérna í vinstri 4. Vinstri 4. 70. 70. Hægri 3 í hægri 1 jump. Hægri 3 í hægri 1 jump. Og 30. Hægri 1 jump. 30 vinstri 1. Vinstri 1. Og 70 blindaði beint. Blindaði beint og 100. Blindaði beint 100 vinstri 2. Blindaði beint 100 vinstri 2. Vinstri 2 og 70 vinstri 2 aftur. Vinstri 2 hérna á. 70 vinstri 2. Vinstri 2 og 100. Blindað hægri 2. Blindað hægri 2 og 50. Blindað hægri 2 og 50 vinstri 2. Hægri 2. 50 vinstri 2. 50 hægri 2. Hægri 2. 50 blindað hægri 2. Blindað hægri 2 og 100. 100. Blindað beint. Blinda beint næst núna á 70 vinstri 3. Blinda beint 70 vinstri 3 í hægri 3 skáli. Vinstri 3 í hægri 3 skáli. 50 vinstri 2. 50 vinstri 2 og 50 blinda vinstri 1. Blinda vinstri 1 í hægri 3. Blinda vinstri 1 í hægri 3. Í hægri 3 30 blinda beint og 50 blinda beint. Blinda beint og 100 þetta er að blinda hérna. Blindað vinstri 1 skorningar 70. Blindað vinstri 1 skorningar 70. Vinstri 2. Vinstri 2 í hægri 2 poll. Vinstri 2 í hægri 2 pollur. 50 blindað vinstri 1 í hægri 1. Blindað vinstri 1 í hægri 1 í vinstri 3 og í hægri 3. Í hægri 1 og vinstri 3 hérna. Í hægri 3. 30 vinstri 3, vinstri 3 í hægri 3. Í hægri 3. Í vinstri 1. Kreppist í vinstri 2. Kreppist í vinstri 2. 50 hægri 4 gatnamót. Hægri 4 gatnamót. 50 blindað vinstri 1. Blindað vinstri 1 og 100. Vinstri 2. Vinstri 2 og 50. Vinstri 3 í hægri 2 í vinstri 2. Vinstri 3 hérna í hægri 2. Í vinstri 2 í hægri 3 yfir hæð. Hægri 3 yfir hæð og 50. Hægri 3 yfir hæð 50. Vinstri 2. Vinstri 2 og 70. Vinstri 2 70 blinda beint 30 hægri 2. Blinda beint 30 hægri 2. Og 100 rimlar. Jump. 70. Já, já, vinstri 1 í hægri 2. 100. Það flott. Hægri 2. Og 70. Helviti gott. Vinstri 3. Vinstri 3 hérna. 100. Blindað beint. Blindað beint hérna. 70. Blindað hægri 2. Blindað hægri 2 hérna. 70. Blindað hægri 2 aftur. Blindað hægri 2 hérna, 70. Hægri 3 löng. Hægri 3 hérna löng. Í vinstri 3 löng. Vinstri 3 löng. 70. Vinstri 2 löng. Vinstri 2 löng. 70 hægri 2. Hægri 2 og 50. Hægri 2 og 50. Vinstri 2 í hægri 2. Vinstri 2 í hægri 2 og 100. Vinstri 2 hérna í hægri 2.
og 100, hægri 3 í vinstri 3, hægri 3 í vinstri 3, hægri 3 í vinstri 3 og 30 blindað beint, 50 vinstri 1 og 50 blindað hægri 2, blindað hægri 2 og 700. Núna vil ég sjá þetta. Vinstri 2 Vinstri 2 og 100 blindað hægri 2 Blindað hægri 2 Blindað hægri 2 og 70 Hægri 1 Hægri 1 og 50 vinstri 2 Vinstri 2 og 50 blindað hægri 2 Blindað hægri 2 og 70 Blindað hægri 2 og 70 Hægri 3 Hægri 3 100, vinstri 4 yfir hæð Vinstri 4 yfir hæð og 50 Vinstri 4 yfir hæð og 50 Hægri 3 í hægri 3, hægri 2 Hægri 3 hérna í hægri 2 Í hægri 2 og 50, blindað vinstri 2 Blindað vinstri 2 70 Vinstri 3 Vinstri 3 Vinstri 3 100, hægri 2 að hægri 2 og 50 vinstri 2 vinstri 2 70 hægri 3 hægri 3 100 blindar beint blindar beint og 300 300 hægri 2 hægri 2 og 50 Hægri 2 og 50, blindað beint Blindað beint og 100, blindað hægri vinstri Blindað hægri vinstri og 150 Hægri vinstri og 150, blindað beint 70 hægri 3 Þetta er blindaðina hérna 70 hægri 3 í vinstri 3 Hægri 3 hérna í vinstri 3 Já, í hægri 2, í vinstri 2 Hægri 2 hérna Í vinstri 2 Og 200 Hægri 2 Hægri 2 hérna og 100 Hægri 2 og 100 Blindað hægri 2 Blindað hægri 2 og 70 vinstri 3 Hægri 2 og 70 Vinstri 3 hérna já 50 hægri 2 Hægri 2 50 blindað hægri 1 og 70 blindað hægri 1 70 hægri 2 í vinstri 2 hægri 2 hérna í vinstri 2 100 hægri 1 kreppist í hægri 2 yfir hæð hægri 1 hérna kreppist í hægri 2 yfir hæð 200 200 kreppið hérna Vinstri 1 og blindað beint og 100 Grimmur hérna yfir hæðina svo Vinstri 1 Blindað beint og 100 Vinstri 3 Já 100 hérna vinstri 3 Þetta var geðveikt